Nyob zoo no ib tsoom saib muaj tshua txhua leej txhua tus. No los update cov me nyuam qaib nab ib rau peb saib ua ke rau zem ua si lawm. Tshuav peb tug no xwb na, tau ob peb tug tab sis muab ib co faib rau cov kwv tij thiab. Tshuav ib tug laus ob tug nkauj na. Cov no qaib nab ib, phau no tso lig lig na. Nyuam qhuav muaj 2 hlis ntau, yuav nkag 3 hlis no nyob xwb, 2 hlis ntau xwb na cov no na. Tso rau peb saib ua ke los zem ua si na ib tsoom saib muaj tshua. Npaj siab rau lub 2 hlis 3 hlis ntuj tom ntej no tej zaum kuj yuav khav lawm thiab na. Tso rau peb saib ua ke los zem ua ntu zus mus kom sawv daws ho txhob nco qab kuv thiab na. Pab kuv like, kuv share, kuv subscribe rau kuv thiab. Koj tias xyoo tshiab no leej twg ho xom cai xav tau no los xyoo tshiab no mam li npaj rau nej na. Thaum no no ces cia muab cia yug ua noob tso.